Mae'n y gyfle yma hyn, yw hanner cyfle i'r ymwelwyr. Dyma Hughes, Rob Hughes, i torri wall bellach. Mae gael ras, mae Connor Bell, mae'n y gyfle yma hyn i Bell, Bell i ymwelwyr cwrt cosbi yn ergyd, gan Bell i gefn y rwyd! Ac efo dau funud o'r gêm wedi chwarae, y tîm cartra sydd yn mynd ar y blaen. Edwards yn mynd i daro hon yn gynnar mewn tuag at Oswell. Oswell! O, gwych gan Oswell! Jason Oswell! Yn gosod honna'n wefreiddiol eiddio i'n tîn y gôl. Wel, mae'n gallu sgori gorau gwythiol. A fe roedd honna yn un ohonyn nhw. Tafliad at Mark Williams ar ergyd! O, yn taro cefn yr hwyd! Chwip o gol gan Mark Williams. Sut gath o honna fyny ac i lawr. Long i'r canol. Am ddiffyn Caerfyrddin yn delio. Mark Jones heibio iddi ddi. Mark Jones yn parhau ac yn bwydo Cummings. Cummings i mewn yn ebyn y gol. Y codi honna. O, na chi gol gan Luke Cummings. Gwych o ergyd gan yr ysgellwr. Baro ar tafliad hir, horan ar cliriad, mon o'r bell a Tony Gray! A fedrwch chi ddim roi hanner cyfle i Tony Gray y tymor yma i drydedd gol ar ddeg e. I ti nawr yn cicio gyda'r gwynt Caerfyrddin yn yr ail hanner mae'r fantes yn yr amodau anodd. Pros ar cyffyrddiad i lawr i Cummings! O, ergyd berffaith gan Luke Cummings i mewn oddi ar y postyn. Fe fesurodd yr ergyd i'r dim